Hıdırlez bayramı. Hıdırlez bayramı, ana o qumanlar, topraqtan olğan qumanlar toldıra ediler suv, barıp ölçep kele ediler. Ölçep keleler, eger boğday, quman uje boğdaynı, qumannı qapatsa boğday, uje Hıdırlez baba boğdaylar içine yüre. Ana soñ Hıdırlez bayramı yapalar. Er kim köyün halqı, bala, çağa tepege boğdaylar olğan yerge çıqalar. Aşlar pişireler, er kim evinden pişirip bara, aşap-içip, bayram yapıp qayta ediler.